Un avión no tripulado militar israelí fue impactado el jueves por la noche por un disparo de arma desde Siria. La aeronave sobrevolaba una casa en Magdal Shams, al norte de los Altos del Golán, anegados por Israel. No se reportaron heridos, informaron las autoridades israelíes. Se dispararon tiros desde Siria contra un vehículo aéreo no tripulado perteneciente a las fuerzas de defensa israelí, dijo un portavoz militar en un comunicado. Según los informes, Israel ha llevado a cabo frecuentes vuelos de inteligencia y varios ataques aéreos contra objetivos militares sirios. Las tropas israelíes estaban buscando en el área remanentes de los proyectiles. Con información de la oficina en Jerusalén, Israel, Noticias Xinhua.